вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрпе ӗҫлекен канаймасть-ха. Ҫӗрулми кӑлармалла, кӗрхисене акмалла, ҫӗр сухаламалла. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курса ӗлкӗрмелле. Вут-ҫулӑма алхасма пушарпа кӗрешмелли ҫирӗп йӗрке те чараймасть. Республикӑри вӑрмансенче 14 пушар тухнӑ. QR-код пур, эппин культура учрежденийӗсене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Республикӑра культура ҫул ҫӳревӗ музее пуҫару вӑй илет. Ҫӗнӗ технологисем вӑй илнӗ тапхӑрта шкул ӳсӗмӗнчи ачасем ҫеҫ мар, аслӑ ӑрури ҫынсем те ҫӗнӗ пӗлӳ пухас тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех алла тин ҫеҫ дипломлӑ пулнӑ ҫамрӑксем те куллен хӑйсен ӑсталӑхне туптама ӑнтӑлаҫҫӗ. Кун валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ, вӗсем хушӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗ ҫумӗнче ӑста тата паха специалистсем хатӗрлемелли центр уҫӑлчӗ. Тин ҫеҫ уҫӑлнӑ центра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пахалама ӗлкӗрчӗ. Кирек епле тытӑмра та хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем кирлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Шӑпах та центр малашне кирлӗ пӗлӳ пухма, квалификацие ӳстерме е пач урӑх профессие алла илме май парӗ. Ҫак центр вӑл пирӗн ӗнтӗ вӗрентӳ, пӗтӗм вӗрентӳ заведенийӗсене, тӗрлӗ предприятисене тата влаҫ органӗсене пӗрле ӗҫлесе пырса ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ профессисене ҫынсене хӑвӑрт хатӗрлеме май паракан центр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта вот ӗҫ паракан предприятисем хӑйсен потребностӗсене калама пултараҫ ӗнтӗ. Центра Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе хута яма май килнӗ. Федераци хыснинчен 20 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. 2024 ҫул тӗлне Канаш хулинче те ҫакӑн йышши центр уҫӑлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти центрпа аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ ҫурчӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр те. Пуриншӗн те усӑллӑ, чи малтанах усӑллӑ вӗренекенсемшӗн. Вӗсем профессине алла илес умӗн суйласа илме пулӑшать. Профессине суйласа илнӗ хыҫҫӑн ҫак профессире аталанма майсем туса парать. Ҫав шутрах ӗнтӗ кунта пулас ӗҫ вырӑнне тупма пулать. Пулас ӗҫ вырӑнне кӑна мар, кампа пӗрле ӗҫлессине суйласа илме май парать. Паян центрӑн электрон уҫлӑхӗнче виҫӗ тытӑм ӗҫлет. Кунта ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те, алла ҫӗнӗ профессие е пултарулӑха туптас текенсем те хыпарпа тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Контрафакт промышленноҫа аталанма чарать. Пахалӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеменни ҫынсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Саккунсӑр тавара ҫул пӳлмелли майсем пирки Чӑваш Енри промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӳлес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Халӗ чылай продукцие маркировкӑсӑр сутма юрамасть. Раҫҫей правительствин хушӑвӗпе 2024 ҫул тӗлне ҫӗршывра куллен усӑ курма туянакан мӗнпур таварӑн маркировка йӗрки вӑя кӗрсе ҫитмелле. Ҫапла майпа саккунсӑр таварӑн ҫулне хупма тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗлӗх ял хуҫалӑх таварне те пырса тивет. Сергей Артамонов министр ку енӗпе Чӑваш Енри предприятисем тӑрӑшса ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Республикӑри хӑш-пӗр предприятисенче палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнманни тимлӗхе ӳстерме хистет. Лаборатори тӗрӗслевӗсем тӑрӑх апат-ҫимӗҫре тата ытти таварта ҫын сывлӑхӗшӗн сиенлӗ хутӑшсем тупнӑ. Ку хуҫалӑхсем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Ҫӗршыври выльӑх-чӗрлӗх таварне калӑплакан предпринимательсем электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Меркурий патшалӑх программипе пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсем те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗ сӗт-ҫу продукцине, аш-какай пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парать. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшать. Чӑваш Енри суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин ирӗклӗ сертификаци тытӑмне аталантармаллине каларӗ. Ку та контрафактпа кӗрешме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тимлӗхе ҫухатма юрамасть, сентресем ҫинче суя тавар пулмалла мар терӗ. Ку вӑл экономикӑшӑн та, ҫынсен сывлӑхӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Халӑха турттаракан транспортпа ҫула тухакансем валли меллӗ те хӑтлӑ майсем пулмалла. Муркаш салинчи автостанцинче кун пек майсем пулнӑ та. Анчах та нумай пулмасть автостанцие килекен халӑх транспорта кӗтме ӑшӑ пӳлӗмрен урама тухать. Кун пирки эпир сире малтанхи кӑларӑмсенче каласа панӑччӗ. Халӑх мӗншӗн халӗ те урамра? Халӑха турттаракан усламҫӑ мӗншӗн хӑйӗн тӗрӗслӗхне ҫеҫ Муркашран куллен ҫула тухакан йышлӑ. Хӑшӗ-пӗри Шупашкара ӗҫе васкать, аслӑрах ҫултисем вара район центрне сыватмӑша килсе ҫӳреҫҫӗ. Малтан халӑх автобуса вокзал ҫурчӗн ӑшӑ пӳлӗмӗнче кӗтнӗ. Кайран меллӗ транспорта вырнаҫса ларнӑ та ҫула тухнӑ. Паян вара пассажирсем сивӗ ҫумӑр айӗнче шӑнса тӑраҫҫӗ. Николай Никитин усламҫӑ автостанци хуҫи ҫак пӑтӑрмахшӑн вырӑнти ертӳлӗхе айӑплама пӑхать. Вокзала тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеме район администрацийӗ чӑрмантарать имӗш. Анчах та автостанцие никам та хупман, Никитина услам тума никам та чармасть. Халӑха урама кӑларса яни те автостанци хуҫин шухӑшӗ пулнӑ-мӗн. Вырӑнти ертӳлӗхе айӑплама хӑтланни сӑлтавӗ те ҫук мар иккен. Тӗрӗслӗх шырама эпир администраци ҫуртне ҫул тытрӑмӑр. Вот здесь, на месте всех этих автостанций, был детский парк. 2008-мӗш ҫулта Никитин ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Хальхи автостанци вырнаҫнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем ҫинче парк ешернӗ. Йывӑҫсене шеллемесӗр касса пӑрахнӑ. Никитин вара халӑха турттарас ӗҫе йӗркеленӗ. Услам ӗҫне вара хӑй ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май хӑйӗн ывӑлӗ ҫине ҫырнӑ. Куншӑн ӑна хӑй вӑхӑтӗнче явап та тыттарнӑ. Апла пулин те паянхи кун та лӑпланаймасть усламҫӑ. Кадастр картти ҫинче автостанци хӑпартнӑ ҫӗр лаптӑкӗ Никитинсен шутланать. Тӗрӗсрех каласан, Николай Иванович ывӑлӗн, Иван Николаевичӑн пурлӑхӗ ку. Юнашар лаптӑк вара тара илнӗскер. Унпа тата автостанци пӳлӗмпе халӑха турттаракан ытти усламҫӑсем усӑ курнӑшӑн Никитинах укҫа тӳлеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ администрацире. Эпир Муркаш салинчи халӑха турттаракан тепӗр усламҫӑ патне шӑнкӑравларӑмӑр. Алексей Яковлев лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр. Никитин Николай Иванович, Никитин Иван Николаевич, автобуссем пурте ҫӳреҫҫӗ. Иван Николаевич пала. Хӑйӗн ывӑлӗн ячӗпеле. А Николай Иванович, Николай Иванович хӑйӗн вӑхӑтӗнче ӗҫлесе главой местного самоуправления получается. Ҫав вӑхӑтра вӑл хӗрӗсене те илсе юлчӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫак вокзалсене строй туса У нас все дозволено было. Тӗрӗслӗхе шыракан е хӑйӗн тӗрӗс текен шухӑшне халӑха ӗнентерекен Николай Никитин администраци ҫуртне куллен утать. Хӑш чух ҫӑхав хучӗпе, хӑш чух вара халӑх валли пӗлтерӳпе. Ҫӗр ыйтӑвӗ хӑҫан тата еплерех татӑлассине вара суд йышӑнӑвӗ ҫеҫ татса пама пултарӗ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Игорь Зверев. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫумӑрлӑ кӗркуннесем ҫитрӗҫ пулин те ку режим вӗҫленмен-ха. Ҫак тапхӑрӑн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ятарлӑ пушара хирӗҫ режим вӑхӑтӗнче вӑрманта, уйра, ял ҫывӑхӗнче кӑвайт, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамарӗ пулин те, пӗрех вут аллине тӑснӑ тӗслӗхсем пулчӗҫ. Республикӑри вӑрмансенче 14 пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑм 24 гектара яхӑн ҫӗр ҫинче алхаснӑ. Республикипе илес пулсан пӗтӗмӗшле тӑкак 13 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ытларах чухне пушарсем ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсем ҫинче пулаҫҫӗ. Типӗ курӑк ҫунма пуҫлани инкек патне илсе ҫитерет. Ҫулӑм хӑвӑртах вӑрман ҫине сиксе ӳкес хӑрушлӑх пысӑкланать. Ҫавӑнпа та ку енӗпе уйрӑмах тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх хӗвеллӗ кунсем ҫывӑх вӑхӑтра тата та пулӗҫ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулмалла. Хӗрлӗ автана чарма ҫӑмӑл мар, вӑл пӗтӗмпех тӗп тӑвать. Кӑмпана каякансен, шашлык пӗҫерме юратакансен асра тытмалла. Типӗ ҫанталӑкра кӑвайт чӗртме юрамасть, пирус тӗпӗ те хуйхӑ куҫҫулӗ тӑктарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Хорошо, спасибо большое. Иртнӗ кунсенче ҫумӑр ҫуни ял хуҫалӑх ӗҫӗсене чарса лартрӗ. Акса лартнине пухса илмелли вара пайтах-ха. Патӑрьел тата Шӑмӑршӑ районӗсенче сахӑр кӑшманӗ кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна 5 000 тонна яхӑн хиртен пухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр пӗтӗмӗшле хатӗрлесе ҫитермен-ха. Кирлин 91%-не ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Сакӑр районта вара плана тултарнӑ. Куславкка тата Шӑмӑршӑ районӗсенче ку ӗҫ усахлать. Палӑртнин ҫуррин ытларах ҫӗр ӗҫ хатӗрленӗ ҫеҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхисене те вӑхӑтлӑ акса ӗлкӗрмелле. Паян пур районта та ку ӗҫе пуҫӑннӑ. 86 пин ытла гектар ҫинче хальлӗхе кӗрхи вӑй илет. Хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ акаҫҫӗ. Вӑрнар тата Муркаш районӗсенче тритикале ҫитӗнтереҫҫӗ. Улатӑр, Канаш, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле районӗсенче кӗракипе текех пуҫ ватмаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем план тултарнӑ. Чӑваш Енри нумай хуҫалӑхра куккурус ҫитӗнет. Ӑна мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли ешӗл апат хатӗрлеме тата вӑрлӑх акаҫҫӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Шупашкар тата Шӑмӑршӑ районӗсенче уй пикине тӗшӗлеҫҫӗ. Вӗсем куккуруса 500 ытларах гектар ҫинче пухса илнӗ. 4 пин ытла тонна сар пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ. Силос тунӑ ҫӗре 9 пине яхӑн гектар ҫинче ҫулнӑ куккуруса янӑ. Выльӑх валли техӗмлӗ апат хатӗрлессипе 18 районта тимлеҫҫӗ. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Ҫӗр улмие те юр айне тумалла мар, вӑхӑтлӑ кӑлармалла. Тӑвайсемсӗр пуҫне пур районта та халь иккӗмӗш ҫӑкӑр пухаҫҫӗ. 3 пин ытла гектар ҫинче кӑларнӑ та. Тухӑҫ пит савӑнтармасть. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран гектартан 40 центнер сахалтарах тухса пырать. 1941 ҫул вӗҫӗнче ҫӗршывра лару-тӑру хӑрушлансах ҫитнӗ. Фашист Мускав патнелле сӗмсӗррӗн талпӑннӑ. Хӑвӑрт куҫса пыракан тӑшман ҫулне пӳлес тӗллевпе хӳтӗлев чиккисене тума йышӑннӑ. Окопсене чавма пирӗн республикӑран 170 000 ҫын хутшӑннӑ. Ентешсен пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Енре сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Ватӑсен кунӗ умӗн ӗҫ паттӑрӗсене астӑвӑм медалӗпе чысларӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче кун ҫути курнӑ Иван Афанасьевич та, Акулина Петровна та вӑрҫӑ терт-нушине хӑйсем ҫинче туйнӑ. Ҫав ҫулсен йывӑрлӑхне чӑтӑмлӑ тӳссе ирттернӗ вӗсем. Тӑван ҫӗршыв умне пысӑк инкек тухсан шартлама сивве пӑхмасӑр аслисемпе тан ӗҫленӗ. Шкулта вӗренеттӗм, 8 класра. Эп ҫапла ларап та халь заместитель директора кӗрчӗ те мана алӑпа ҫапла тӳлерӗ те сан тет каймалла тет, окоп чапма тет мана калать. Калама каймалла, каймалла, каятӑп теп. Ним ҫималли та ҫук. Ним те выҫӑллӑ, тутӑллӑ, чаран тенӗ пек. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Августина Осокина та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче окоп чавма хутшӑннӑ. Вӑл унта 16 ҫулта чухне аппӑшӗпе пӗрле кайнӑ. Ун чухне кашни ял окоп чавакансене лаптӑк уйӑрса панӑ. Ҫынсемпе пӗрлех ӗҫленӗ унта, нумайӑн пулчӗҫ питӗ халӑх унта. Пӗрле ӗҫлетпӗр, чамалли пулать унта, тасатмалли пулать унта. Ҫавсене ӗҫлесе эпир ҫӳрерӗмӗр. И унтах ҫывратпӑр. Йывӑр пулсан та чӑтнӑ. Эп ҫавӑн пек пулнӑ вӗт. Боевая была. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Августина Осокина шкулта биологипе хими предметне вӗрентнӗ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗре пурнӑҫ парнеленӗ. 96 ҫулти кинемей паян та хӑйне хастар туять. Ҫапла ирхине тул ҫутӑлма пуҫласан сӗм ҫӗрлеччен окоп чавнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ хастарсем чылайччен ҫав вӑхӑтри тапхӑра аса илчӗҫ, пӗр ҫаврӑм юрӑ юрласа та ячӗҫ. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Ӗҫне кура хисепӗ. Республикӑри тӑхӑр вӗрентекен Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин премине илме тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимнази ӗҫченӗ Алена Тимофеева. Ҫулсерен хаталанса ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвакан вӗрентекенпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. 20 ҫул ытла пӗр сукмака такӑрлатса пӗлӳ ҫуртне васкать Алена Юрьевна вӗрентекен. Историпе обществознани предмечӗсен вӑрттӑнлӑхне, ӑслӑлӑхне ачасен чунӗ патне ҫитерес тесе пӗтӗм вӑй-халне парать вӑл. Унсӑр пуҫне ӑста педагог аслӑ классенчи хӗрсемпе каччӑсене укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курма е урӑхла каласан финанс пӗлӗвне вӗрентет. Это, мне кажется, самый лучший учитель. Ман шутпа, Алена Юрьевна эпӗ пӗлекен чи лайӑх вӗрентекен. Вӑл вӗрентекен ҫеҫ мар, иккӗмӗш анне те, чӑн-чӑн юлташ та. Эпир унпа вӗренӳ ҫинчен ҫеҫ калаҫмастпӑр, хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явма пултаратпӑр. Раҫҫей шайӗнчи наградӑна тивӗҫни мал ӗмӗтлӗ вӗрентекене тата ытларах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Сӑмах май, Алена Тимофеева хӑй те тӑтӑшах професси тупӑшӑвӗсенче палӑрать. Ӑмӑртусенче те, вӗрентӳ ӗҫӗнче те яланах ҫӗннине шырать. Одним из критериев было и успешное использование дистанционных форм образования. Дистанци формипе ӑнӑҫлӑ усӑ курма пӗлнине те шута илчӗҫ. Манӑн вӗренекенсем ҫак вӗрентӳ йӗркине алла илнине ҫирӗплетекен хут та пур. Чылайӑшӗ инҫет мелпе вӗренесси йывӑр тесе шухӑшлать. Анчах та пач ун пек мар. Алена Юрьевна ӗҫре вӗрентекен, килте вара юратнӑ мӑшӑр тата анне. Ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑран аслӑ хӗрӗпе ывӑлӗ те унӑн ҫулӗ ҫинех тӑма ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Макашина, Павел Ракитин. QR-кодпа усӑ курса тӳлесӗрех республикӑри культура учрежденийӗсене те ҫитме май пур. Культура ҫул ҫӳревӗ музее пуҫару республикӑра канмалли кунсенче пӗрремӗш хут иртрӗ. Хальхинче унта Чӑваш патшалӑх ӳнер, Чӑваш наци, Шуршӑлти космонавтика музейӗсем хутшӑнчӗҫ. QR-код паллӑпа кӗтсе илеҫҫӗ халӗ куракана культура учрежденийӗсем. Чи малтанах кӑшӑл чиртен сыхлӑх шӗвекне яртарнине ҫирӗплетекен хут е код кӑтартмалла куравпа паллашма килекенӗн. Культура ҫул ҫӳревӗпе музее пуҫару ҫинчен чылайӑшӗ социаллӑ тетелтен пӗлнӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов калӑпӑр, чӑваш халӑх художникӗн Праски Витчин ӗҫӗпе паллашма чӑтӑмсӑррӑн шӑматкуна кӗтнӗ. Унӑн кашни ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнлать тет вӑл. Ман шутпа, ҫынсене QR-код пуррипе тата ҫукки ҫине уйӑрни вӑл ирӗклӗхе кӑштах чарнине пӗлтерет. Анчах та паянхи кун лару-тӑру, лару-тӑрӑва пирӗн ӑнланмалла. Ку вӑл пирӗн пирӗншӗн тӑвакан япала. Енчен те QR-код ҫук пулсассӑн, музея кӗртмеҫҫӗ пулсассӑн ку паллах япӑх япала. Анчах та QR-код пулни тата вакцинаци урлӑ тухни ман шутпа вӑл кирлех. Валерий Северянин ӗҫӗсемпе тата ытти куравпа паллашма сӗнчӗҫ музей ӗҫченӗсем QR-кодпа килекенсене. Ҫавӑн пекех кӑшӑл вирусран сыхлӑх шӗвекне шала яртаракансене тӳлевсӗрех Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем Петр Егоров архитектора, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене халалланӑ куравсемпе паллашма май туса пачӗҫ. Ҫакнашкал акцие йӗркелени ман шухӑшпа вырӑнлӑ. Чӑнах та халӗ чылайӑшӗ пандеми вӑхӑтӗнче килтен тухса ҫӳреме тӑхтаса та тӑрать. Анчах та ҫавӑнта культура ҫуртне, учрежденине сан пекех вакцинациленнӗ, апла пулсассӑн чир-чӗртен сыхланнӑ ҫынсем пырасса пӗлетӗн пулсассӑн тухса ҫӳреме ман шухӑшпа хӑрушлӑх ҫук пек туйӑнать. Пӗрремӗш кунтанах пирӗн музея ҫынсем киле пуҫларӗҫ ҫак Пушкин карттипе. Вӑл уйрӑм куравсем ҫине кӑна мар, эпир музейпа 56 мероприяти хатӗрлерӗмӗр ҫак карта валли. И ҫавӑнпа вӗсем экскурсине те килеҫҫӗ, музей занятисемне те, мастер-классене те, тӗрлӗ программӑсене те. Уйрӑмах ҫак пӗрремӗш гимназипе 17-мӗш шкул ҫинчен каласа хӑварас килет, мӗншӗн тесен вӗсем 10 группа ытла, 10 класс ытла пирӗн музее ҫак программӑпа килчӗҫ. Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Падюкова пуласлӑхне фельдшер профессипе ҫыхӑнтарасшӑн. Пушӑ вӑхӑта сая ямасӑр канмалли кун музейри стендсене тимлӗ тишкерет. 20 ҫулти хӗр нумаях пулмасть Пушкин карттине илсе культура учрежденийӗсене ҫитме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе пӗчченех тантӑшӗсем канмалли кунсенче кунсерен музейсем тӑрӑх ҫӳреме хатӗр мар. Эпӗ хам питӗ культурӑлла мероприятисене ҫӳреме юрататӑп. Музейсем, выставкӑсем, театр. Анчах вӑхӑт сахал пирки манӑн ун пек ялан ҫӳресси пулмасть. Мана кунта пӗтӗмпех килӗшет, питӗ нумай ӳкерчӗксем. Ҫынсем малтан мӗнле пурӑнни мана питӗ интереслӗ. Малашне Ольга тӗнче культурипе паллашас шухӑшлӑ. Питӗр, Мускав хулисенче иртекен куравсене кайса курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ырӑ усала ҫӗнтерет, пиҫӗлӗх тӳрккес вӑя парӑнтарать. Ку спорт тӗсӗн ҫак тӗп шухӑш. Шупашкарта республика шайӗнчи дзюдо турнирӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ Александр Трофимова асӑнса йӗркеленӗ. Тупӑшу 12 регионти 300 ытла спортсмена пӗрлештерчӗ. Унта 12-13 ҫулти дзюдоистсем хутшӑнчӗҫ. Тутар, Мари, Пушкӑрт, Мордва республикисем, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсем, Мускав, Питӗр хулисем тата ытти те. Нева юханшыв ҫинчи хуларан турнира сӑмахран 10 спортсмен килнӗ. Вӗсем пурте призерсемпе ҫӗнтерӳҫӗсем. Максим Ямаков та вӗсен шутне кӗрет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫамрӑкшӑн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Мне очень радостно было, когда я занял третье место. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнсан эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ӑмӑрту тивӗҫлӗ шайра иртет. Питӗр хулинчи тупӑшусенчен пӗрре те кая мар. Ҫӗнтерессе шухӑшлама та пултарайман. Евгений Павлов тренер тӗплӗ хатӗрлерӗ пире, тет пӑхӑр медале тивӗҫнӗскер. До 93 года жил в Новочебоксарске, тренировался. Эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑннӑ. Николай Алексеев тренер патне самбо секцине ҫӳренӗ. Ку манӑн тӑван ен. Эпӗ Чӑваш Республикине тренер шайӗнче пӗрремӗш хут килтӗм. Чунра савӑнӑҫ кӑмӑл-туйӑмӗ хуҫаланать ман. Татами ҫинче хӗрӳ тупӑшу пырать. Шӑпӑрлансемшӗн кашни тренер пӑшӑрханать. Хӑшӗ-пӗри хӑйсем тухса кӗрешме те хатӗр. Александр Трофимов дзюдо аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ку енпе вӑл ятарлӑ клуб та йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парасси Александр Трофимовшӑн яланах тӗп вырӑнта пулнӑ. Александр Иванович вӑл питӗ паллӑ ҫын пулнӑ спорт спорт енӗпе ӗҫлекен ҫынсем хушшинче. Унсӑр пуҫне вӑл хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне питӗ яваплӑ, питӗ тӑрӑшса пурӑнса ирттерни вӑл, паллах та, питӗ питӗ лайӑх тӗслӗх. Паллах, эпир енчен те асра тытса тӑрсассӑн ҫакӑн пек лайӑх ҫынсене, ҫакӑн пек питӗ паллӑ самантсене, паллах, ҫак ҫынсем пирӗн хушӑра пурӑнӗҫ, вӗсем чӗрӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Петр Ильин, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе ярса пама, шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.